Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Iqbal Ahmad dan ini adalah Bankai, membangun karakter bangsa intelektual ataupun bangunkan karakter bangsa intelektual. 1.0 Jabaran membangun KBI. Anti-intelektualisme telah menjadi benang yang terus meniti setiap aspek politik dan budaya kehidupan kita karena didorong oleh tanggapan palsu bahwa demokrasi bermaksud kejahilan saya adalah sama bagus dengan kepintaran Anda. Petikan kata-kata Isaac Asimov. Demokrasi adalah platform yang direka khusus untuk menyemarakkan ideologi liberalisme dalam kalangan masyarakat. Seperti yang pernah dikatakan oleh Isaac Asimov, penularan ideologi liberalisme telah menguasakan gerakan anti-intelektualisme yang barangkali tidak salah jika melabelkan keduanya sebagai hanyalah sisi berbeza duit shilling yang sama. Secara amnya, anti-intelektualisme adalah satu gerakan atau fahaman yang menyaksikan masyarakat menolak dan tidak mempercayai hasil-hasil kajian, juga pendapat barisan pakar yang lazimnya terdiri daripada kalangan ahli akademik yang arif tentang disiplin dan bidang ilmu masing-masing. Bahkan, dalam konteks lebih ekstrim lagi, gerakan anti-intelektualisme turut menyaksikan golongan intelektual diperlekehkan dan dihina oleh masyarakat konformis. Hal ini saling tak tumpah dengan perlakuan golongan LGBTQ yang mengedepankan kajian biologi dan psikologi, mengabaikan rasional dan kewajaran demi menuntut pengiktirafan dan penghormatan terhadap gaya hidup kebanggaan mereka. Demokrasi telah menyemarakkan dan memperkasakan gerakan anti-intelektual yang didukung kuat politikus berhaluan kiri. Berselindung di sebalik usaha progresif, politikus-politikus liberal modern kini turut berusaha mengedepikan agama dan menjadikan tunjang moral dalam kehidupan masyarakat itu sebagai sesuatu yang tidak relevan. Di negara-negara barat, khasnya Amerika Syarikat, pendidikan moral kini sudah tidak diajarkan lagi di sekolah. Bacaan doa di majelis-majelis perhimpunan sekolah telah menjadi satu kesalahan di sisi perlembagaan, dan figura agama serta nilai-nilai yang diterapkan agama kini telah menjadi bahan persendaan di dalam film-film terbitan Hollywood. Sebaliknya, subjek seperti pendidikan gender dan pendidikan seks pula diperkenalkan di sekolah atas alasan dangkal kononnya masyarakat tetap akan melakukan perbuatan tidak bermoral. Jadi lebih baik mereka diajarkan cara melakukannya dengan selamat. Maka dengan yang demikian, berleluasalah hubungan seks bebas dalam masyarakat sehingga dianggap sebagai sesuatu yang normal di Amerika Syarikat. Cabaran intelektualisme diperhebatkan lagi mutakhir ini dengan usaha progresif liberalis untuk membenarkan penggunaan dadah seperti kanabis dan marijuana. Kononnya demi tujuan perubatan. Di Amerika Syarikat, beberapa negeri bahkan telah membenarkan penggunaan dadah seperti heroin dan kokain untuk tujuan rekreasi semata-mata. Namun begitu, tiada pun sebab pembenarannya di Amerika Syarikat menyentuh pasal perubatan. Sekali lagi, gerakan anti-intelektualisme berselindung di sebalik nama objektif murni untuk meluluskan rang yang hanya akan memanfaatkan sebahagian kecil masyarakat yang sudah sedia terjebak dengan dadah. Hal ini menimbulkan persoalan apakah rasional merubah status jenayah dan salah laku kepada sesuatu yang sah di sisi undang-undang. Jawabannya mudah, yakni untuk menurunkan indeks kadar jenayah negara. Buktinya terlihat bila negara seperti Amerika Syarikat, Ekuador, dan Meksiko yang bergelumang dengan dadah dan insiden tembakan di rata-rata tempat telah dikategorikan sebagai negara lebih selamat berbanding Malaysia oleh beberapa portal dan badan bukan kerajaan. Namun, barangkali cabaran terhebat intelektualisme di abad ini datangnya daripada internet, khasnya melalui penciptaan media sosial, platform interaksi masyarakat yang menyediakan ruangan komen dan butang perkongsian tanpa batasan bagi setiap bahan penerbitannya. Hal ini menjadikan media sosial sebagai senjata terunggul gerakan anti-intelektual oleh golongan liberal, karena cirinya yang amat bertepatan sekali dengan perjuangan golongan berkenaan. Hal ini berkait rapat dengan ciri dan takrifan teknologi kebebasan yang pernah diketengahkan oleh Itiel de Solapul tidak lama dahulu. Berbeza dengan media cetak dan elektronik yang boleh dikawal, media sosial berupaya memberikan bahan bacaan dan tontonan kepada umum secara percuma tanpa kawalan, sekaligus membolehkan penyebaran auta dan fakta dilakukan dengan lebih efisien kepada segenap lapisan masyarakat tanpa mengambil kira latar belakang intelektual individu atau sumber yang menerbitkannya. Akibatnya, berlakulah konfrontasi pemikiran di ruangan-ruangan komentar yang menyaksikan provokasi oleh golongan yang tinggi keyakinan diri terhadap mereka yang memiliki pendidikan tinggi.
Bersaing dalam liga yang segala peraturannya telah ditetapkan oleh pihak yang turut bersaing dalam liga tersebut hanya berakhir merugikan negara-negara yang menjadi peserta. Demikianlah halnya dengan segala indeks dan sistem ranking yang dicipta oleh Amerika Syarikat dan sekutu-sekutunya untuk memantau kemajuan negara-negara lain, khasnya negara-negara yang masih membangun seperti Malaysia. Alasannya mudah, agar negara-negara yang dipantau kononnya menjadi lebih bertamadun seperti mereka dan mengikut acuan mereka. Buktinya, jelas bila tindakan menapis, mengawal, dan menghukum pengguna media sosial yang mengunggah bahan berunsur provokasi telah dilabel oleh Amerika Syarikat sebagai kononnya menghalang kebebasan bersuara. Tujuannya untuk merencatkan pembentukan nilai dalam bangsa sesebuah negara dan memperkasa gerakan Amerikanisme di seluruh dunia. Penulisan bab ini akan berfokus pada 4 cabaran utama usaha pembentukan karakter bangsa intelektual yang boleh ditemukan dalam 4 bidang atau aspek kehidupan berbeza, yakni pendidikan, sosial, politik, dan sains. Kesemua aspek tersebut dipilih menggunakan analisis SWOT yang setiap satunya mewakili cabaran yang boleh menjadi kekuatan dan kelemahan, juga peluang dan ancaman. Kesemua faktor tersebut pula boleh dikelaskan kepada dua bahagian, yakni bahagian faktor dalaman yang boleh dikawal oleh manusia dan faktor luaran yang berlaku di luar kawalan manusia. Menilai kesemua cabaran yang digariskan tersebut adalah penting dalam memastikan visi pembentukan karakter bangsa intelektual adalah sesuatu yang boleh dijayakan. Jika Anda mengenali musuh dan mengenali diri Anda tidak perlu takut dengan keputusan 100 pertempuran. Jika Anda mengenali diri Anda tetapi bukan musuh, untuk setiap kemenangan yang diperolehi Anda juga akan mengalami kekalahan. Jika Anda tidak mengenali musuh maupun diri Anda sendiri, maka Anda akan tunduk dalam setiap pertempuran. Petikan kata-kata Sun Tzu.